Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chungachungs Television zauc na bammei guay ta thuan riu e, asei mathiu bu zaeng kathumh, neih nei Sunday local daily newspaper gasak ta copy swmei chammei guayna khang pai ndauhloumei, cham tampatlouna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The People's Chronicle khou kumna hylou e, Naga People Organisation rui kaw kanmei khwang chuina padeih tuang shutdown Senapati khou hei, Dawlanei Tingkunei khwang padeih khou rui kahow kan e, Poumei ganei ta bai kasiloumei zaeng e twna NPO President H Kuba Peter rui sa kan e. Jiribam District khou Sub Inspector Mohammad Shahjahan ta Constable Akoijam Bikram rui Dawla nung khwang ruhna khat kaipui ganv khou Village Protecting Outpost Jiribam khou tamei rui kangang khou kaphauhna kap rui kan e twna sa e. The Department of Fisheries khatni National Fisheries Development Board rui kariuna rikdeina pungu Annual Fish Fair cum Fish Crop Competition 2024 hapta Kangjeibung Palace Compound khou Dawlanei Tingkunei nung kahow kan the. Rajya Sabha MP Manipur Gang Sanajaoba rui taimei community khou kha tuang kage naimei azuh satowlou kan e twna sa e. Governor Lakshman Prasad Acharya khatni Chief Minister N Biren Singh, Lok Sabha tuang MP Dr. A Bimol Akoijam, MLA azuh azuh rui Ningol Chakouhmei tuang neihlamei salam tii kan e. Governor Lakshman Prasad Acharya rui Manipur tuang khatni Central University tuang Vice Chancellor khatni Registrar ta ariu rana New Education Policy ta review sw khang twna tithay kan e twna sa e. Spain khou duidai khou rui mansei pheyneina pungu thei kan the, kadai swna kabu bammei bam rui Valencia, Castilla, La Mancha and Andalusia khou e twna sa kan e. Thoubal District khou police rui Kangleipak Communist Party, KCP, mansei pungu hand grenade, demand letter khatni mobile phone pungu kazauhna nim kan e twna cham rui tithay e. Meic guayna sports lam ni thei chamlou da kho. PSG akhatni Lens tarih khou PSG ruina goal akhat channa ngamlou kan the. English Premier League tuang result ni meic guayna khang pai ndauhloumei, Newcastle United khatni Arsenal kanei tarihna Newcastle United ruina 1-0 ngamlou kan the. Liverpool khatni Brighton kanei rui talihna Liverpool rui 2-1 ngamlou dat kan the. Man City khatni AFC Bournemouth kanei rui talih pi ganv khou AFC Bournemouth ruina 2-1 ngamlou kan the. Asei Barcelona khatni Espanyol khang tachatna minute rikdeina pungu khou tarih puni, Manchester United versus Chelsea ni khang ruh khou tarih puni. India versus New Zealand third cricket test tarih pi khou New Zealand rui run chuina pungu khou ngam kan the. Asei khang swna tho kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau.